Аԥсны аполитикатә ҭагылазаашьа иҟоу иахҟьаны, ҳара аҩызцәа, ус еицызу ауааԥсыра, еибаҳҳәеит абра ҳааины ҳгәаанагара, ҳгәы иҵхо азҵаарақәа ҳрылацәажәап ҳәа. Иахьа ҳара аԥсуаа разҟны иҳауеит ахатәы ҳәынҭқарра аиура, ус имариам 100 000 иҟоу амилаҭ аҳәынҭқарра, ихьыԥшыму аҳәынҭқарра аиура, аха ҳара ҳажәлар ирылшеит зқьышықәсала аҭоурых иалсны иахьатәи аамҭаанӡа иааины, иахьа аҳәынҭқарра аргылара ҳалшеит. Аха иахьа амыҟәмабарақәа иҟоу ҳҳәынҭқарраҿы даара ашәарҭара ҳазҵысуеит. Избанзар, ҳзыршәақәоу рацәоуп. Зегь раԥхьа иргыланы ҳа ҳзыцәшәо ҳҳәынҭқарра лахьынҵа ҳацәшәоит, ҳхәыҷқәа рлахьынҵа ҳацәшәоит. Есымша аҵыхәтәантәи аамҭазы ҳара-ҳара иакәым еибыҳәо, уаҵәтәи амш ҳмахәаԥшӡакәа, ани дықәсҵоит, ари дықәсҵароуп, ари днымхароуп, ари дынхароуп ҳәа алацәажәарақәа, ацәажәарақәа иҟоу, аӡәы ани иҟоумҵеит иҳәалап, аӡәы апрезидент ажәа иҳәан иҟаимҵеит иҳәалап, абри аӡәы иажәа азыҳәан дыкнарҳахьеит ҳәа аӡәыр иаҳахьазшәа, адунеи аҿы иҟамлаӡацт ауаҩы ииҳәаз зегьы нҭырҳәацааны иахьа аҽныҵәҟьа иҟаиҵо, уи хьымӡӷ ажәамзар ииҳәаз. Аха зегьы иахьа ҳҩалаганы, ҳнеибеиԥшны, Багаԥшь ари иҳәан иҟаимҵеит, Хаџьымба ари иҳәан иҟаимҵеит ҳәа ҳалагар, уи иахьакәым амҩаҿ ҳкылнагон. Абри зегьы аҭоурых иҟалахьоу, ҳа ҳазхыҵхьоу, 2004 шықәса рзоума, 2014 шықәса рзоума иҟаз ахҭысқәа, са сгәанала, абри аҭоурыхҭҵааҩцәа ирызныжьтәуп. Иахьа ҳара ҳҩалаганы абра абас иҟан, иахьа абанс иҟан, ари дықәшәҵеит, ари дыншәыжьит ҳәа, уи аицәымӷра мҩоуп. Аҳәынҵәа еиқәымҭәакәа, џьара аӡәы иацы абра гхак уоуан, сара иахьа гхак ҟасҵар иҟалои ҳәа, ус иахьакәым амҩа ылымхӡакәа, ҳҳәынҭқарреи ҳхәыҷқәеи рзы абзиара ҳҭахызар, мҩа бзиала аконституциа амала ҳаизныҟәароуп. Қәԥарак ыҟазаргьы, ақәԥара конституциа қәԥаразароуп. Ирласны иааиуеит апарламенттә алхрақәа. Убра хшыҩла ҳақәԥап, иаҳа хшыҩ змоу, ҵара змоу, иаҳа алшара змоу, убра иааҳарԥшып ҳдырра, убра иааҳарԥшып, ажәлар иреилҳаркаап ҳгәы иҭақәоу абзиарақәа, ҳапрограммақәа ҳамазар, иахьа аӡәыр идыруазар, иахьатәи адунеи зегьы акризис иалагылоуп, ижәдыруан. Урыстәылагьы даара акризис, економикатә кризис даара иуадаҩны иҭагылоуп. Абырҭ зегьы, нас, Аԥсни Урыстәылеи еидҳәалоуп економикала. Ҽакала изыҟалаӡом уажәы Урыстәыла аекономика хьысҳаны, Аԥсны аекономика шәҭык акаҷны. Ус ҳамур, ҳазегьы аӡәгьы ҳара ҳартәаны аӡәгьы ҳныҟәигаӡом. Убри азыҳәан ҳара ԥыҭҩык ус ҳхәыцуа ҳалагеит, абри аҭыԥ ҳаур, адолжность ҳаур, убысҟан уамак ҳалшозшәа, ну, адолжность аҿы уажә иқәԥогьы, уажә авласть аҿы иҟоугьы зегьы адолжностьқәа рҿы ҳаан, уамак программа дук змоу ҳәа макьана саӡәгьы дсымбацт, абри иаҳирдырааит, иахьа абра Арсмира ҳәа ахьа ҳахьааиз, сара ишыздыруа ала, ара аӡәгьы мап ицәыркӡом. Иааиуа зегьы ажәа рышәҭоит. Абра дааины иаҳирбааит программак змоу Аԥсны Монако еиԥш иҟасҵоит ҳәа иҳәар, ишыҟаиҵо ҳзеиҭеиҳәар. Сара хаҭала саргьы ирасҳәоит, уара абри амҩа иаҳҭап, абри ауаҩԥсы абзиараҿ ҳкылигара иҭахуп ҳәа. Ҳаидгылап. Ҳаидгылап зегьы убри здыруа, убри ахәшәы здыруа дҳамазар. Аха иара дааӡатәуп, уҩыза дҳамазароуп, дааӡатәуп, уи ҽакуп. Абас ҳаргьы нас раионқәак ҳархагылоуп абра еизаз, ҳаргьы нас ирацәаҩымзаргьы, 10-ҩык, 15-ҩык раҟара ҳазыӡырҩуеит ауааԥсыра, иҳазҵаауеит иҟаҳҵои ҳәа. Ҳаргьы иаҳҳәо ҳазымдыруа ҳақәхеит Аԥсны, уара шәаргьы мҩак ҳақәшәҵо ҳәа ҳазҳәо ыҟоуп. Имаҷзаргьы дара ыҟоуп. Нас убарҭгьы ираҳҳәо ҳадыруазар ауп, уажә ҳангыл ҳҳәоит, аха, нас, ҳазегь ҳаизхәыцны, аӡәы еилыхра ҟамҵакәа, мҩакы лаҳхып, ҳажәлар зегьы ҳаизхәыцны, Хаџьымба дыбзиамзар, уигьы унаскьа ҳәа иаҳҳәап, иҟаиҵаз акы ыҟазар, аҳәынҭқарра ахаирбгозар, иҵаирбгозар, нас усҟан саргьы дысҭахӡам, дызҭахыда аҳәынҭқар изеицәоу ҟаиҵозар? Иҳарҳәааит изеицәоу иҟаиҵаз. Ну, ажәа ииҳәаз ҟаимҵеит ҳәа уи сыззын егьаанагаӡом, ус соуҳәар. Ну, иҟаимҵаз аҳәынҭқарраҿ иара ихәҭаны Аԥсны иҭима, ма договорк ҟаиҵама, џьара ҳазҭиуа ак ҟаиҵазар, ицәырганы ишәҳәа ҳәа иаҳзымдыруа акы ыҟазар. Усҟан ҳаргьы ҳаиҿагылоит, ҳаргьы даҳҭахӡам ус иҟоу аиҳабы. Егьыс ус акәымкәан азы, илхтәу мҩак ыҟазар, убри амҩа илхны ҳақәныҟәап ҳазегь. Убри ауп исҳәарц исҭаху. Ииашоуп, иахьа, ирацәоуп ауадаҩрақәа ауааԥсыра ирымоу, аха убарҭ зегьы раҵкьыс ргәы иҵхо иахьа Аԥсны ишьақәгылаз аполитикатә ҭагылазаашьа ауп. Убри аҟынтәи ҳара ҳажәлар рахь, сара хаҭала сыжәлар рахь, Тҟәарчалаа рахь схы нарханы, анык, еҳәшьак лаҳасабала, аҳәара ҟасҵар сҭахуп, ҳҽаанаҳкылап зегьы. Дасу ҳара ҳусқәа рынагӡара, ҳара ҳнапы иану, убарҭ рынагӡарахь ҳхы ҳархап. Ҳәарада, ҳаргьы иҳагу даараӡа ирацәоуп. Уи иамоуп аобиективтәгьы, асубиективтә мзызқәагьы, ҳәарада. Аобиективтә мзызқәа рахь иаҵанакуа, иарбан ҳара аҳәынҭқарра иахьа иахагылоу данааи, иарбан уадаҩрақәоу иаҳԥылаз, иҟаҵаны иҟазма зегьы? Иахьа, ииашоуп, ауааԥсыра ирызцәырҵуа ауадаҩрақәа, афымцалашара аҟамзаарагьы уҳәа, арҭ зегьы иахьа иҟалаз усӡам. Ҳара агәра ҳаганы ҳаҟоума иахьатәи аҳәынҭқарра ахада ԥхьатәа ара дцар, арҭ апроблемақәа зегьы иааиуа ишиӡбо? Дызусҭада насгьы убри иааиуа зегь зымчу, ҩымш-хымш рыла арҭ еиԥш 20, 24 шықәса еиқәылоз ауадаҩрақәа изылшо аӡбара? Абри аҟынтәи сара аҳәара ҟасҵоит зегь рахь, агәацәанызаара аадырԥшырц, уаҵәашьҭахь ҳара Аԥсны иазгәаҳҭоит ҳҭоурых аҿы зегь реиҳа илахь еиқәҵагоу итрагедиатәу амшы, декабр 14 Лаҭатәи атрагедиа. Убраҟа ҳазегь ҳаилагыланы ҳнеиуеит, алаӷырӡ каҳҭоит ҩаԥхьа, нас амза 15 рзы ҳааилыҵуа еиҭах ҳара-ҳара ҳаиҿагылома? Сшәыҳәоит, зегьы иахьа иҳамоу агәынамӡарақәа, аилибамкаарақәа зегьы ааныжьны, ҳазыхынҳәып аилибакаара. Ҳара иаҳҭаху акоуп иахьа аҭынчра, аизыӡырҩра, арыцҳаибашьара, аилибакаара, апату еиқәҵара, избан акәзар, Аԥсны дыӡусҭазаалак, уи ҳара ҳшыхәыҷыз иҳалааӡоуп, аиҳаб иоума, даҽаӡә иоума, ажәлар дрылагыланы данцәажәо, иажәа ииҳәо дазхәыцны дцәажәозароуп. Иахьа аӡәы апрезидент уқәҵроуп иҳәеит, егьи иҟоуҵо иашоуп иҳәеит. Аха апрезидент уигьы далызхыз ажәлар ыҟоуп, уигьы идгылоу ыҟоуп. Уи акәӡам иҟаҵатәу. Иахьа декабр 12, уаҵәы ашьҭахь, декабр 14, Лаҭатәи атрагедиа дуӡӡа иҟалаз, ара изымдыруа аӡәгьы шәыҟаӡам. Ҳара аиааира ҳзыргаз, имицыз ахәыҷқәа аԥсадгьыл рхы ақәырҵеит азоуп. Абра итәоу рызегьы, араион ахадацәа рызегьы аибашьра иалҵыз роуп. Устәилагьы иҟоу аҷкәынцәа, ҳҩызцәа, урҭгьы аибашьра иалҵыз роуп. Абри ҳазегь ҳахшыҩ еилаҵаны, ҳамч еилаҵаны, сара акыр сыгзар исарҳәо, аха ҭынч, ԥсуаҵас изыхәҭоу еиԥш, пату еиқәҵаны, абас ҳныҟәеибагароуп. Даҽа мҩак алҳхыр, иахьа ҳазҭагылоу Аԥсны акәым, иара адәахьгьы аҭагылазаашьа ҳбоит. Зегь раԥхьа иргыланы ҳарҭ ҳазегь иаҳҭаху, уи изҭахым Аԥсны аӡәгьы дыҟаӡам. Уаҵәтәи иааиуа аҿар, убарҭ идҳарбо, убарҭ ҳхымҩаԥгашьа иахьа ишныҟәҳго, аекономика шҭаҳго, уаҵәы дара иаҳа ирзыманшәалахароуп абри аҳәынҭқарра аныҟәгара. Ари аҳәынҭқарра ара раионк ахада иԥсы ахьынӡаҭоу иныҟәимгаӡацт, ма ҳәынҭқаррак ахада иԥсы ахьынӡаҭоу иныҟәимгаӡацт. Аригьы ҿҳәарак ыҟоуп. Иахьа аус зуа ацхыраара излаҳалшо ала иҭо акәымкәагьы, ҳазегь ҳаицрыхо ҳалагар, иҳамоугьы ҳцәыӡуеит, иҳамоугьы ҳцәыԥхасҭахоит, ҳауадаҩра иҟоугьы зегьы ҳзыӡбаӡом. Убри азыҳәан аизыӡырҩра ҟаҳҵап, аизыҿлымҳара ҟаҳҵап, ара ҳара иаҳзеиҩымшо, иеимаҳкуа агьыҟаӡам. Зегь раԥхьа иргыланы аҵыхәтәан исҳәо исҭахуп, аԥсуаа егьаҳмаҷзаргьы адунеи аҿы ҳаӡбахә хараӡа инаӡахьеит. Уи ҳашәҟәыҩҩцәа ирыбзоуроума, даҽа шьоукы ирыбзоуроума, убри аҳаҭыр Аԥсны егьырҭ аҳәынҭқаррақәа рҿы иҟоу, иахьа абас ҳагәҭасны арӡра мариазар ҟалап, аха нас зқьышықәса ашьҭахь аҭаххоит иҭарагь абри Аԥсны аԥсуара аҳаҭыр ашьҭыхра. Убри зегь ҳрызхәыцны ҳазыӡырҩып. Убри ауп исҳәар исҭаху. Аус зуеижьҭеи ԥыҭк ҵуеит Афон ақалақь аҿы хадас. Абри нас иҟашәҵеи иҟашәымҵеи ианалацәажәо, ианакәызаалак иашаҵәҟьаны, иахьатәи аҭагылазаашьа уаанӡатәи иҟаз аҭагылазаашьа хәыҷык еиқәшәом ҳәа са сгәы иаанагон. Избанзар, уаанӡатәи ацхыраара Аԥсны ииуази иахьеи зынӡа еидукыло иҟаӡам. Убри азыҳәан иара ҳара ҳхатә биуџьет иалыршаны ҩышықәса, ҩышықәсеи бжаки рыла, иара усгьы иҟаҵоу маҷым ҳәа сара сгәы иаанагон. Насгьы исҳәар исҭаху, ишыжәдыруа еиԥш, хәыҷык абжәы мчыла аус ашҟа ахы хар, сара агәра ганы сыҟаӡам ҳара ҳҳәынҭқарра аԥеиԥш аиуеит ҳәа. Убри азыҳәан убри аус аҿы даара ахәыцра аҭахуп, даара ииашаны азнеира аҭахуп. Макьана аамҭа ахьынӡаҳамоу, са издыруама, иҟоуп институт Совета старейшин ҳәа, иҟоуп аибашьцәа ирацәаҩуп, амцахара далоума, аруаа далоума, иара ус апартиа иаламгьы аҷкәынцәа, даараӡа аицәажәара аҭахуп, аиқәшәарақәа аҭахуп, ҳаилибакааны абри аус ҳаназымнеи, иара ҳҳәынҭқарра ахаҭа иаҳцәыӡыргьы ҟалоит. Ҳара иҳаиԥшӡам аҳәынҭқаррақәа зцәыӡхьоу адунеи аҿы. Ҳара ҳаҵкьысгьы, са издыруама, иҵегьы ирацәаз аҳәынҭқарқәа убас рҳәынҭқаррақәа рцәыӡхьеит, убри азыҳәаны сгәы иаанагоит, даҽа аамҭак еиԥшымкәа абри аус даҽакала ҳазнеип, аҳәоуеиқәшәарала абри аус ҳалҵп ҳәа. Избанзар, еиҭарак исҳәоит, хәыҷык иуадаҩхар ҟалоит ҳаԥхьатәи ҳԥеиԥш азы. Уахатәи абра ҳаиқәшәара зызку аиҳабацәа абра сҩызцәа ирҳәаз ауп. Изыхҟьо зегьы агәҭынчымра иҳамоу аҵыхәтәантәи аамҭа. Абра ҳара адҵа аӡәымзаргьы аӡәгьы иҳаимҭаӡеит, ҳара ҳхала ҳаиқәшаҳаҭны ҳаицәажәан, абра ҳааины иҟоу шыҟоу абри ҳагәҭынчымра зцәырҵыз, убри ҳалацәажәоуп, ҳзааиз акәымзар, ма даҽакымзаргьы егьыҟаӡам. Иашаҵәҟьаны иуҳәозар, иара аҭагылазаашьа араионқәа рҿы иҟоу, абра Аԥсны зегьы абра итәоуп напхгара зысҭо араионқәагьы ақалақьқәа. Ҳара ҳаҟара издыруада иахьа аҭагылазаашьа зеиԥшроу? Са сызҭахугьы дыҟоуп, сызҭахымгьы дыҟоуп. Аҳәынҭқар дызҭаху ыҟоуп, дызҭахым ыҟоуп. Иабанӡаиашоу унеины, аҿҳәара ԥҵәаны, иахьа уқәымҵарада ԥсыхәа амаӡам. Ари иарбан принципхо? Ари демократиа принципума? Аха уи адунеи аҿы ус иҟоуп, сара издыруа ахәҷала исҳәар исҭаху, ауаҩы иҽԥныҳәала ацәажәара даналага, уи аус зӡбыр зҭаху иоуӡам. Аҽԥныҳәақәа наҟ инаскьагатәуп, ицәажәар зҭаху, урысшәала иуҳәозар, конструктив ҳасабла аицәажәарақәа мҩаԥгатәуп, ҳәарада. Иҳагу рацәоуп, даараӡа ирацәоуп, аха уи аҟаҵара ҽнакала, шықәсыкала, ҩышықәсала, уи ҵаҵӷәыдоуп убри азҵаарақәа ықәыргылара. Ари уажәы иахьҳахәаԥшуа ус рҳәозаргьы ҟалап ҳазҭахым, ари шаҟа аамҭа рҭахеи ҳәа. Шаҟа аԥсуа, ҳара, Рауль Ҳаџьым иоума Аԥсны аҳәынҭқаррас иҟоу иахьа, уи имаҵ ҳауӡом ҳара. Ҳара Аԥсны амаҵ ҳауеит, ажәлар рымаҵ ҳауеит. Абри аҩыза аҭагылазаашьа ҳамоуп уажә са сраион аҿы иаҳҳәозар. Ауаа рхыбқәа хнашәеит. Аӡы рыхкәкәо ицоит. Убри азҵаара ҳаӡбыроуп, абри ҳазлацәажәо азҵаара ҳаӡбыроуп. Ари иаҳа ихадароуп, еилкаауп, аха ауаа агәҭынчрақәа ирымоуп. Убри аҟынтә сара, са сгәаанагара, конкретно иуҳәозар, хәыҷык, ишԥасҳәари, аҭынчра аарԥштәуп. егьа ауаа ргәы иалазаргьы, хәҷык рҽааныркылароуп. Избан акәзар, даҽа ԥсыхәак ыҟаӡам. Урысшәала иуҳәозар, точку невозврата мы можем пройти. Ари иахьа ари аҳәынҭқар дыҟоума, са сыҟоума ҳәа азҵаара шықәгылоу. Абри ҳанахыԥа, нас ҳара ҳзықәхо са исыздырам. Аҳәынҭқарқәа, егьырҭ аҳәынҭқарқәа ҳакәш-мыкәш иҟоу абарҭ апроцессқәа имҩаԥысуа. Абри дзусҭада иҳацәажәо иалагома? Аԥсны аҳәынҭқарра абрысҟак араҳҭан, абрысҟак рзыҟаҳҵан, аха ҳаҭыр рзақәымҵит, ирызныҟәымгеит ҳәа. Аԥсуара есқьынагь иҟан. Жәытәнатә аахижьҭеи иҟан. Аԥсынрагьы жәытәнатә аахижьҭеи ҳазшаз адгьыл иҳаиҭазоуп. Акы заҵәык ауп иаанхаз, убри ныҟәгатәуп. Аԥсны аныҟәырым, аԥсуа ида иныҟәызгода? Егьырҭ амилаҭқәагьы иахьа иахьҳахәаԥшуа, но, даараӡа иҽеимкәа иҳахәаԥшуеит, даараӡа иҽеимкәа иҳалацәажәоит, аиаша шәҭахызар. Усоуп сара ишеилыскаауа, убри аҟынтә аҳәара ҟасҵоит. Иара араион иаҵанакуа роума, егьырҭ роума, изусҭазаалакгьы агәҭынчра аадырԥшра азыҳәан. Иҟаӡам убри аҩыза атема, иахьа ҳацыбгеит, абри ирҳәақәо убрысҟак аҭагылазаашьа уадаҩны иҟаӡам. Убас еиԥш иџьбараны азҵаарақәа ықәыргыларақәа. Араион цыԥхьаӡа аус аҳауеит, ара нас еилкаауп, ақалақь аҟноуп Шыра зегьы ахьцо, абри згәы иалам араион аҟын аӡәымзар аӡә дыҟоуп ҳәа сгәы иаанагом. Сара хаҭала аус ахьызуа араион аҟын еиҳарак нас аурысцәа, аерманцәа, аԥсуа, ииушоз рызегьы еиҟараны инхоит. Убри милаҭ еилаԥсарацәа ахьыҟоу азыҳәан урысшәала исҳәар сҭахуп. Сегодня утром, касательно меня, я собрал всех депутатов, всех глав администраций сёл, 15 депутатов у нас в районе, из них семь абхазцы, армяне, один русский. Глав администраций, девять глав администраций, их тоже всех пригласил. Сказал, по какому вопросу нас собирают в Ворсмира, что хотят от нас услышать, хотел заручиться и ихними тоже предложениями. Ни один из глав администрации, ни один депутат не живёт всё это время спокойной жизнью, потому что в стране происходят события, которые могут завести нас в такую ситуацию, из которой, я сомневаюсь, что кто-то нас уже сможет вытащить. Та трагедия, которую мы будем отмечать послезавтра, мы её считаем самой страшной трагедией в Абхазии, послевоенной Абхазии. Но не дай бог, чтобы произошло такое, что заставит нас забыть эту трагедию. Все обеспокоены этим. В Абхазии проживают не одни абхазцы. Если мы выборы проводим, все мероприятия проводим, привлекаем все остальные народы, они тоже к нам имеют массу вопросов, почему такое происходит, почему мы не можем спокойно жить, встречать Новый год, детей отправлять в школу, обучать их в хороших школах, жить в хорошем, красивых городах. Нет бы, чтобы обеспокоиться тем, чтобы украсить города и районы наши. Мы два с лишним года, вот я нахожусь руководителем Гульрипшского района, каждые полгода мы делаем, что собираем людей на одно мероприятие, на второе мероприятие. Я боюсь, что мы придём к такому результату, что вот выборы, которые будут проходить через 2-3 месяца, когда каждая партия, каждый человек должен показать, сколько за ним, сколько у него есть дивидендов, мы приведём к тому, что люди просто не выйдут. Людям надоело слушать, наверное, нас всех надоело слушать со своими претензиями. Я прекрасно понимаю, что, наверное, каждый, который говорит по телевизору, ему кажется, что он сделает лучше, чем было до этого. Ну, все мы были у этой власти, один раз приходили, второй раз. Такое впечатление, как будто ты попал один раз в обойму, и из неё уже никогда не выскакиваешь. Вот так вот крутимся, ходим, приходим, уходим, но ничего такого существенного, чтобы можно было, вот как говорили до меня, если есть у кого-то какая-то программа, которая сделает жизнь как в Монако, как в Сингапуре, да все, наверное, руками, ногами поддержали бы этого человека и пошли бы за ним. Но нету, к сожалению, сегодня такой ситуации, нету такого человека, который повёл бы нас и привёл бы нас к светлому будущему. Потому то, что мы имеем сегодня, вот то, что мы имеем благодаря наших братьев, необходимо это сохранить. И вот все, кого я говорил, я собирал и депутатов, просили меня искренне обратиться ко всем и попросить немножко дать возможности остепениться, чуть остудить свои головы, прийти к какому-то взаимопониманию и не в такой ситуации решать, кто кому что должен уступить. Надо сегодня остановиться, завтра сесть за стол переговоров. Если есть какие-то вопросы и претензии, наверняка и ко мне, и ко всем к нам есть какие-то вопросы, наверное. Мы готовы отвечать на все эти вопросы. Говорят о том, что вот пришла новая власть. Я вообще в своём лице пришёл в администрацию, и кроме меня и моего заместителя, я имел на это право, все остальные люди, которые работали в администрации, работают. 73 человека. Я вас уверяю, что из этих 73 человек большая половина не поддерживала нынешнюю власть, но они все работают. И ни разу ни к одному из них не было предъявлено претензий, почему вы, где вы были, кого вы поддерживали. Я уверен, что глава государства точно знал, кто был за него, кто не был за него. Но за 2,5 года ни по одному из них мне не было предъявлено: того сними, того назначь. Все они работают. И, надеюсь, ещё долго будут работать те, кто профессионально исполняет свои обязанности. Огромная просьба ко всем, если есть такая возможность, сесть за стол переговоров. И если возможно, ещё у нас есть несколько дней, может быть, даже отменить все эти сходы и как-то за столом переговоров решить все эти вопросы. И дать народу спокойно. Ведь оказался народ в заложниках. Заложником всей этой ситуации оказался народ. Дайте, дадим ему свободно отпраздновать Новый год, поздравить друг друга. Как уже и Хечхвама ещё будет, много-много праздников будет. Если мы договоримся, ничто и никто нам не помешает, всё у нас будет нормально. Ҳарҭ ҳгәы иаанагаз, ҳгәы иҭоу, ҳхы иҭоу, уаҵәтәи амш, уаҵәтәи ҳԥеиԥш шԥаҟало ҳәа ихәыцуаз. Ҳамхәыцыргьы ҟалаӡом, избан акәзар, ҳашьҭахь игылоуп, ҳаԥхьа игылоуп, ҳрывагылоуп ҳа ҳанхаҩцәа, ҳраионқәа, ҳарҭ иҳахәаԥшуеит, ҳара дара ҳрыхәаԥшуеит. Иахьа ирацәаӡоуп аусқәа иҟаҳҵаша, ҳнапы ааибаркны, уара узусҭа, сара сызусҭа мҳәаӡакәа, акала, ҳаԥсадгьыл ауп, ҳаԥсадгьыл ҳхьчароуп, ҳаԥсадгьыл ԥхьаҟа инаҳгароуп ҳҳәаны ҳҿанылаҳха, иаҳзыҟамҵо ус ҟалаӡом. Иԥшаатәуп, урысшәала исҳәоит, компромисс. Ари аус ӡбатәуп акабинетқәа рҟны ҳдәылҵны, ҳаиқәԥаны, ҳаисны аус ӡбашьа амаӡам. Ихықәзаалак, инықәзаалак иҟоуп убас аҭынчра еиӷьу, ҭынч хьандеила еиӷьу ҟамлаӡацт. Иҟаҳҵароуп убас, нахьхьи игылоу, аахьхьи игылоу ҳазегьы еибашьуаз, еицеибашьуаз, аус еицызуаз, ус ҟазҵар зҭаху ҳауп, ҳаԥсадгьыл ԥшӡахар зҭаху ҳауп. Ҳаизаны, ҳаидгыланы убри еицыҟаҳҵар, иаҳагьы иҳарԥшӡоит, иаҳагьы иҳарбзиоит ҳәа сгәы иаанагоит. Ара итәоу аӡәгьы искам дахӡыӡааны, уаҵәы исоуам, уаҵәы ашьҭахь исоуам ҳәа итәоу уаҩ ҳаҟаӡам. Иаҳа-иаҳа иҟазҵо, са издыруаз зҳәаз, сара минуҭкгьы саангылаӡом, инилша, иныҟаиҵа, аҭыԥ азыҳәангьы гәхьаа зку иҳаҟаӡам ара. Ҳарҭ ҳус ҳнапы иалоу акоуп, ҳажәлар еибыҭаны, хшыҩи дареи еиԥшны ԥхьаҟа ҳцаратәы, ԥхьаҟа ҳусқәа ҟаҳҵаратәы. Зегь раԥхьа иргылан иахьатәи амш, иацтәи иҳаҩсызгьы иналаӡаны анализ хәыҷқәак азуны, иацы иҟаз, иахьа иҟоу, уаҵәы иҟалара ҳәа абас иахәаԥшуа уаауп ҳажәлар. Ҳажәлар аҟәыӷара дуӡӡа есымшагьы ирыман, ҳахьчангьы ҳаазго убри аҟәыӷара ирымаз ауп, ҳара иахьагьы уи аҟәыӷара ҳақәгәыӷуеит. Уи иаанагаӡом ҳажәлар рыҩныҵҟа иҟоу ауааԥсыра, ҳара, аҭакԥхықәра зду, аус зуа, аус зымуа, инхо, инҵуа, аҵара зҵо, арҵаҩы, аҳақьым, дарбанзаалакгьы ҳара ҳзызхәыцша убриоуп, уаҵәтәи, уаҵәы ашьҭахьтәи амш, абри ҳазхысхьоу зегьы-зегьы ааизгәаҭаны, иҵегь еиӷьны иҟазҵаша аҭагылазаашьа аԥҵара. Уи, нас, иахьа аҭагылазаашьа аполитикатә ҩныҵҟатәи аҭагылазаашьа игауадаҩзаргьы, абра ҳҩызцәа ирҳәеит, ҳара ҳҭахрақәеи, ҳҳәынҭқарра алшарақәеи, ҳара иҳаланагалои, урҭ зынӡаск еиқәшәангьы иҟаӡам. Иҳацхраауа ыҟоуп. Урҭ рыцхыраарагь, нас, есымша унапы рыҵакны иузыҟамҵозар акәхап, ахьаа анцәырҵуа, нас, уи хымԥада ихәышәтәыроуп, аха уи ахәышәтәрагьы иамоуп иара ахатәы ҷыдарақәа. Ҳара ҳаихӡыӡааны, пату еиқәҵаны, дасу дахьыҟазаалакгьы дахьхәарҭоу аҭыԥ аҿы, ихәарҭара гәаҭаны, имоу ибзиарақәа гәаҭаны, убырҭ иаҳа ахылаԥшра рзаҳуроуп, иигәақәа рымацара аԥхьаӡара акәымкәа. Ус исҳәаӡом, аҳәынҭқарраҿы аус зуа урҭ ирыгу еиҵкьыс ирыгым гәашәҭ ҳәа. Хымԥада, ҳара ҳхаҭақәагьы иаадыруеит, уажәы иаазыркьаҿӡаны иуҳәозар, Очамчыра араион Аԥсны иамоу абиуџьет, шықәсыктәи Аԥсны иамоу абиуџьет зегьы ыргьежьны иоуҭаргьы, Очамчыра араион ахаҿсахьа аԥсахратә еиԥш аҭагылазаашьа узыҟаҵаӡом, избанзар, убранӡа ауадаҩрақәа ауп. Уи амҩақәа, ацҳақәа рымацара ракәӡам, иара иааидкыланы. Уажә иаҳҳәап, иаԥсыхәоу ақалақь 40 нызқьҩык ауаа инарзынаԥшуа ахьынхоз, иахьа 5 нызқьҩык ахьынхо. Абри зҵаара аҭак ҟаҵатәыми, ауаҩы дзырбеиоу, аԥсҭазаараҿы иҟоу, амал зегьы ҟазҵо, адоуҳатә ԥсҭазаара ҟазҵо ауаҩы иоуп. Ҳара иахьа нас шәнызқьҩык иҟоу аԥсуа жәлар, абри Аԥсны, абри иахьатәи адгьыл, иахьа ҳаԥсынра иашьагәыҭоу, ҳара аӡәи-аӡәи ҳанеизынхо, ма гәырӷьара анҳамоу, ҳаҽхәаны иаҳҳәо, аԥсуа ида ԥсуа, аԥсуа ида аԥшәыма дамаиуаат Аԥсынра ҳәа ҳажәа иалаҵаны иаҳҳәоит. Абри ажәа ҳгәаҿы иааганы, ҳхаҿы иааганы ҳзызхәыцша акы акәны иҟоуп. Сара аҭоурых ахь шәсыргьежьуам, 150 шықәса раԥхьа ҳара ҳаҩныҵҟа иҟалаз еилибамкаара, ҳакәша-мыкәша иҭоз ахҭысқәа иҳадыргалоз аҿы ҳаӡәкны ҳаныҟамла, ҳара ҳажәлар реиҳараҩык, аӷьыраҩык ҽа тәым ҳәынҭқаррақәа рахь игеит. Иахьагьы урҭ хьааҳгоит, даргьы ҳагәхьааргоит, аха уи ацара мариоуп, аргьежьроуп иуадаҩу. Аҳәара дуӡӡа ҳазегьы ҳамоуп, ҳажәлар шәхаҵкы, хәыҷи дуи, хымԥада ҳара идемократиатәу аҳәынҭқарра иаҵанакуа апринципқәа рыла ишьақәҳаргылап ҳәа ҳгәы иҭакны 23 шықәса, нас анализ азуны иҟауҵо ицәгьамкәа иааҳгахьоу иахьагьы ацхыраара дуӡӡа аҭахуп, избанзар ҳара убри аконституциа аԥҟарақәа рыла ҳнымхар ада ԥсыхәа амамкәа ҳаҟоуп. Абра сҩызцәа ирҳәаз саргьы исҳәоит. Абра аӡәгьы ҳаимышьҭӡеит, шәнеи, абас шәҳәа, абри шәҳәа ҳәа апрезидент адҵа ҳаидимҵеит. Абри Хрыԥс Родион-иԥа ҳшеидгылаз абҩыза абжьы игеит. Ҳацәгьа-ҳабзиа араионқәак ҳарҳагылоуп, ажәлар ҳардыруеит. Абҩыза зегьы-зегьы ргәы рзыхьуа аамҭа аныҟоу ҳара ҿымҭӡакәа атәара азин ҳамаӡам. Шәааины иаҳҳәап, иаҳзыӡырҩуагь ҟалап, иаҳҳәо заҳауагь ҟалап, изҭахымхогь ҟалап иаҳҳәо, аха ҳара ҳаԥхьа, ҳажәлар раԥхьа абри уалԥшьаны иҳадын, иаҳҳәеит ҳәа, абри ҳажәа иаҳҳәо аӡәы иаҳар аӡәы дырхәыцыргьы ҳәа акы ҳгәы иаанаганы абас ҳааит. Уаҳа аӡәгьы иҳаимҳәаӡеит, абри шәца иаашәымҵар ауӡом. У нас один народ. Мы служим народу, как правильно сказано, а не президенту и какой-то политической партии, хотя вся Абхазия сегодня разделена, но мы обязаны, мы служим своему народу. Приходили многие, просили, всё, что в рамках закона положено, мы это делаем. Если не положено, мы и вынуждены отказывать, потому что это не положено по закону. Ни больше, ни меньше. Как правильно здесь было сказано, 70% в администрациях работают те люди, которые работали и ранее. Недовольными быть имеет каждый человек право. Но, как было сказано на встрече двух президентов, всё это должно недовольствие происходить в рамках Конституции и конституционного поля. Я хорошо помню, 27 мая никогда требования об отставке президента там не было. Люди пришли, обеспокоены тем вопросом, что паспорта, гражданство раздавалось налево и направо тем, кому оно было не положено получать, согласно нашим законам. Это нарушение Конституции и конституционных законов. От того, что мы сегодня начнём между собой противостояние, это ни к чему хорошему не приведёт. Я по своей должности смотрю за грузинской прессой, мне переводят. И я знаю, как они отслеживают эту ситуацию, и очень многие не нарадуются тому, что мы здесь будем противостоять друг другу. Они прямо и говорят, что в Сухуми могут произойти такие события, что государственность будет поставлена под вопрос. Это очень плохая традиция, которая у нас в последнее время идёт. Её надо прекратить. Я очень прошу со стороны Амцахара наших боевых товарищей, с какой бы стороны они ни были, мы всегда можем любые вопросы обсудить и обсуждали. Выйдем вместе, и народ наш, и обсудим все проблемы, придём к какому-то общему, и народ нам скажет спасибо.